Siapa di sini yang tadinya mendengkur atau ngorok? Ternyata hal ini disebabkan oleh terhalang atau penyempitnya saluran pernapasan saat kita tidur, yang mengakibatkan munculnya getaran pada saluran pernapasan sehingga menghasilkan suara dengkur atau ngorok. Jika semakin terhalang saluran pernapasan, maka suara dengkuran akan semakin keras. Hal tersebut bisa disebabkan oleh kegemukan atau obesitas, penuaan, minum minuman beralkohol, dan rokok. Meskipun kadang dianggap sepele, tapi mengorok bisa jadi berhubungan dengan penyakit seperti asam lambung, insomnia, hingga stroke. Kalau begitu, bagaimana cara mengatasinya? Nah, cara mengatasinya bisa dengan mengurangi berat badan jika berlebih, tidur dengan posisi miring ke samping, dan usahakan posisi kepala lebih tinggi dari badan. Dan tentunya hindari rokok dan asap rokok.